coming over in the wrong direction. I only wanna be the center of your attention, but long enough to show you a word of control that you take. Þegar ég var lítil, þá hlustaði ég ógeðslega mikið á Spice Girls, eins og bara alla stelpur örugglega. Já, ég man eftir einum tónleikum svona þegar ég var nýbyrjuð. Þá var ég að spila á bar og ég var svona 14 ára eða eitthvað. Og ég veit ekki af hverju settið mig á það, en ég spilaði á bar og ég var mjög stressuð. Ég þurfti að hætta og ég held í glasi og vatnund allt og alltaf eitthvað fullur gæi að öskra mig. Og ég var eitthvað 14 ára eitthvað alveg. Ég vissi ekki alveg hvernig ég hætta að hundli það.